Iolo Williams ydw I, a dwi wedi dod i'r GwyddonLe yn Eisteddfod yr Urdd fan yma yn Glyn Llifon. A dwi dod yma achos bod fi'n cefnogi be mae Prifysgol Abertawe yn drio I wneud. Wneud gwyddoniaeth yn ddiddorol ac yn ddifyr I blant, bob math o weithgareddau yma, a maen nhw'n wych. A dyna'r ffordd I fachu gwyddonwyr y dyfodol. Pan o'n i'r ysgol, oedd o ddim yn ddifyr iawn, a thrawon digon dinod, pynciau digon aniddorol. Ond diolch byth mae pethau wedi newid, a da chi'n neud yn ddiddorol ofnadwy. Mae plant yn gadael lle yma wrth I bodda, felly da iawn chi.